up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Artimang lukuman nana sa sabayo kormo we wato wispo def mama sernang we baro di we karif koluku de prens partori de sansepsa sobu so noya so udinon kafale politik periode dat wan taki no na mekwe mek muiti op sakruispunt ba we walok tu and if you want ga gorong dat wan taki imati koryu and if you mati kori iflau maar if you koryu serefi de en mis don jati de wotak man winatori en mis dango barada mongo ja barada faineng ya me bar odi na alasma mining na Masra Martin Jordan iya wina so ma fai do doro ja so da te doro na FAP centrum jimatori sangari so okay o me kwala nga tor shatu mis dong be afkolo poting check fa kondre wede tangarek tempa kondre go tamisita seranang ekuslet tawa moy wataranaw damita ko kide masa pusu musnab baka pa fuye pa pusu godoro mekasan waka en pusrana ka komoro betre so brada Jordan dan mi fentaki ye mek muiti masaya duna ala daily bida pena amindir de mongos ma fayanga de ete no in de minide mungo smada pedam ka de gitaki alibi in mungo agop chinso nga baka en daweta ko vertaki wara khalikene no de ina omgeving if you want my work da peda kanda madawam chilanti uroko tok en dat na ala of kande amai gwa grong amai pranesani amai chako se da mai fenwa lisensi ma bedryf geit tok in mungo anode no wa bedryf no de da petak de jong wang sakafen sak baskoro kafe no uroko ta alamang is dong e wakti no modak fami kafe no uroko so sofia politik of fa wador ya pualo yung mananga yung umang sadanga skoro papira made no mafen uroko da ya de mambaka sa de teknis kare to maar bedryf no de dus dat wan taki if me verstaan bon dat jesa was safri oproepje doen naar regering taki uwani a ontwikkeling kan mongo ja dat bedrijf dus regering moest moedig bedrijven aan voor investeren in mongo voor op die fabriek go do san lek fabe de fossi dat je bedoel dat me bedoel omdat hij voelt dat geen kring o taki chizo okans o kaya pikinening toch a regering moet investeren mo na ina oosten fumawina mooi zo toch omdat dat oosten fusanang dat jou de kiang o sevi dan o ko fasa agenda isabi de mai meke mo ja den fasi toch maar if allow na walanti o ko mu vende fosu olibi toch dan au moeilijk gestat want if fuo commande aina parat wado dan constant o de kisi probleem anga economia va konde toch maar te u investeer toch aini a samenleving toch u creëer mogelijkheid bijvoorbeeld bedrijf de pede mai meki stong tramo mek bijvoorbeeld kande sani watra want abron watra systeem I like that see toch so mino koti mofo mai takwa moitori en now jimina wan opo ai no mino sabe fi sabi ma I ap fonsu de no ya ba no fa fons dat af landbouw ya de tra fonsu isabi en sami e verstaan if I ga ministerie economische zaken en if I go na kabinet voor president voor de jongwang de jongere raad die stond dape e du jongens matori dat de mate je beschrift project dossier so da isap sang den sam kande to malek mek wa mungo ma fameta kia takade mika sap taki wa fonds de pe ukabustra agrari system fa konde forala ini mawina donc maya bisma sang no sabi self kwet de no sabi dat wan taki a informasi gidesma anai kona fasi so ma di ya one of the fishman one of the tracker one man de make moiti da ya woroko woko de fudu
Daarom mek mi taki joina systeem weke de jong wan fuma wina. Ja. Omdat te joina systeem dan ala de sanisang manke na sianda ana de 100 toch? Maar PBD bijvoorbeeld 0 Ja. Meke motief tjien ko 35, tjien ko 45, wa 55, safi, pardon, dat we go do pe umudo. Maar, wa maar de man sakrera ruimte gia no taki bijvoorbeeld, de fonds D, pe kan go, follow kwan training, de man power ook toe, aan wan training, toch? Dat de man gia training jakaba, dat je skivia plan, ondo begeleiden voor de man, toch? Dat if a kweki, if a pandi, dan a fonds oye piu. Mooi zo. Van daar, mika sabien, toch? Maar van hieruit dan we doen beroep naar regering tapu. Taki meke de no kibi de informatie mo, giweke de jong wan van Bendeland. Want boenvoele isi, wamai sabi, tumai sabi, maar sanye gwa ino speciaal uku. Na ala mai vendeng. Dat no boom. Dat ana boom. En dat ja boom. Maar sami wani graag, van hieruit, na voor kisetting, nee, milon koya. Ja. Toch? Ja. Maar sandi chai mi koya, na kwa fesi ma wina mi wani. Mooi zo. Maar dat dina de fonds de, toch? Ja. E van auluk tidemo, ana auluk tamamo, maar ta tama amu pasa. Dat want taki ja bribi in a regering die stond. Ja bribi na regering die stond no de, toch? Ja. Ta tama no mupsa. We kiezen STV, zo neem ik reclame. We kiezen ATV. Ja, die TV binnenland ook toe. Met de man party de informatie. A de station. A de station. Meke, a konde taki, a ma wina people. Ala de 60 resort van Marowijnen, Suriname Oost. Daar praat ik over Wahati, Patamaka, Mungo Tapu, Albina en Galibi. Ja. Toch? Ja. Met des makosabi taki, de fondsen D en model DP, ik kisa begeleiding, hoe schrijf je een plan, via vinden een money, via daya business zieken. Want geloof me, ja. Er zijn genoeg jongere, potentiële jonge mannen en jonge vrouwen daar. Sawani hari, maar a informatie. Baja de Jimano. Mi taki grand tani dati be wan constant taki, lek wan saranamang, inoteri self taki de minder of moro furu, lek wan saranamang. I verstaan, maar kan de een laatste sanifteji des maf, maar wina fuji de apribi na nga hoop. So, ma wina sama, no takyang au. Sami wan tegu ti de na taki, pe ube jabaka, meke umeke moiti poche de kona wang, da ujoin abunse fu fendi abung. Wa mu join na ugi fu fendi ugi, ma meke ujoin na bunse dati alamang ainya la joku kuini fu mongo tapu ajuma pe tondo likana umofu alapse alamang ka fende wasani fu kadai fu kwa tapu meke apesi fu kotonte onto kalemo datimbe wantaki we taki garantanye do archi won poku da we moro faranga marvina tore Aisranang eki big up uno confondu afsan Atendoro uno pinamoro Atendoro uno pinamoro Stem happy 25 mei. We go moro faradu archa poku di sto banda misnoti de mi te yuta kwetak mongo we takar marwina tori akona fesif marwina na one de districti pete luku fini da district dati ikanta kai mitanga Europa want kayen na France man na Europa dus im ont a district dat mus ontwikkel en service so dus dan anon de taki na wansma edu gen serefi of diese wan familie e luken serefi. Nee, daarom ik me dan wan tra jong barada jaso fu marwina. Breka tijdens ma feining. Minena me bar odi, me bar alas maudi. Minena pinas Derek fu marwina. So, masaya doe na ala daily bi. Mina ambtenaar. Oh. Ja, met de marwina sikonois. O tapi ye woroko. Ja. Mooi zo. Ici, de dawan presi, misap ta kwantu probleem de dape, sa mus los op, maar idena wan pisi, peyo yepi, maar winap ching, biji wang ap chiwang, if a wan soro, wan edati, wan sani, dan
Juserefi et Umina ontwikkelen dat. Ja. Maar van alla delibi, sayu wani mus de na marwina sei, say wani wakti, fosu gona pistor dati. Sayu shitaki apartheid disi PAP sobu so de na regering a president. Fa I abribi taki akan komoro betranga marwina. Ja. Dus enkele, o beginnen af VAP, enkele kulati. Oh, taki tori me kumie. Enkele kulati, ondeke lati. Oh, O ondek VAP lati. so. Maar sauta papasi. Want bijna na maanden hoe de dape na albina zonder water na ngafaya. Mooi zo. Alla usane bro, alla sani fuwe fornita. Iya dat mi lisi Dus dat kom meka bosoliti taki yere no, so no mango so moro fara. Dus sawodu, wo go in actie. Wo tapa pasi. Wo suka aandacht van president. Mooi zo. Dus zo ko tapa pasi. En dan, usukwa aandacht. Do, chisiesi. En ukisiesi. En doe ukisiesi. En a president beloofde dat binnen 1 wiki. Ugo na man donderdag. Maar dat binnen 1 wiki we vinden machine. Mooi zo. En binnen 1 wiki we vinden fire. We vinden water. Mooi zo. Tanga no. Alles aan voor draai dape. Zo. Dus dat we ontdekt dat u lati. Mano lati. U ontdekt man lati. So mayere sa de pijis mataki. Des mataki abuku mano pori. Ano pori. De Jimmy Tori. Je begrijpt? En doe konaman. En funo tanga no de sansan. Wanga mantaki. Ja. En we stak voorhoef de sani. Le. Mooi zo. Maar kan de you abuansani sang dayati, dus stemtak dayati, say wan shi ontwikkel. Vooral de jong wang. Albina, mi wan albina de le nikeri. Mooi zo. Albina mus ab alasani. Ala de kantor of munda albina. Amarwina. Ja. LVV. Owe. Je begrijpt? Ja. De kantoro ruimte no de. Ja, ja. Wan bank no modena albina. Pe alasma musko. Wan bank no modena mungo. Dus En te money pai. ja. Da bepaalde day op een automaat e broko wiki. Dus dat we hoe verlangen voor moi trabank wis want two of one trab wis two bank kanko ete. Of de mai pot moro pen automaat gidesma zodat desma kan pena. Dus dat want taki a ruimte de dape voor tja ontwikkelen kon in een financiële wereld, in een money wereld, voor bepaalde sani want if you want buy one, me bedoel taki, you want buy one sani want me taka want trabarak ba. Pe mi leggen uit dat de fondsen de voor jong wan kan kafesi voor de kan toesani. En desan dat belangrijk, omdat altijd het taki. You e waka 500 meter, lanti e waka tra 500 meter. Dat we komen tanga userefi. Dat je pite kaba. Je verstaan. I aba denki dat. Ja, want albina dape. Ja. De man want to ondernemen. Ja. De man want to ondernemen dape. Mooi zo. Begrijp? Maar de man na netelijk sa spreker betakik ba. Ja. De man nos asanin informatie not there. Ano de, dus na wam ching klik, ya wam ching krops man om isabi. Dus dat want taki sa me verstaan ja zo. Dat you ja kan doen een oproep naar de regering voor tegen den. Sana winsi tak mek de oppo de sani mek de collect desma uit vanaf en hoe serf die aantak STVS we vangen, ATV we vangen, dat je beetje gralanti tak mek de konanga de informatie dati die verstaan voor ons ja ujenka ba. Tap YouTube, ujenka ba, kanaal 26.4, dus man e vangen dat maar de kan gaan op YouTube. Dus de nieuws, dus a mogelijkheid de. Als een nom just dat ik na pa feso een busi, de no sap soort se him go. En albina dape. Na tu kanaal no mo wekis dape. Oh. Mati doro mungo. Ja. Da je kis moro apenti. Ja, ja. De drak kanaal. Maar albina wana tu kanaal. Oh, dus wani. Dus we actie. Voor de makapot den kanaal die albinato. Maar jere jamia, maar ja bribi tak arekeren disi. Sa komba ka fu chara konder gomoro fara. Daarom meke u de ja. Waba bribi dati. En na defshi. Mooi zo. Je begrijpt? Je zie
ina president ta kwansani I make moiti fu doing. En fu tanga no fu sawange moxi, sawange taki de sansa bolo, fu sawange edu, da we sitak desane waka. Mooi zo. Ibo krek? Ja. Da we sitak desane waka, dus daarom mek mi taki enkelop u lati, Zo. u ondeka ma lati. So, maar de mataki abuku mano pori. No pori. So, maar here, dan kan de jou wasanif teji de marwinasma. Dus someone taki marwinasma, me sha enthousiasme fu, me sabu forlange, o wan persil, o wan bowu oso, o wan do lenen na bank luko asmai ap wan jari, Ja. a wan go do lening, de mai tak na oorlog kobit. Isi, dus asan dati kan moto na marwina, ta oorlog kobit sani luko olanga binoland oorlog ba, Ja. asan sa umeyarig ba, Ja. mek de mak scrap asan dat puruta palei. Dus eigenlijk, a regering moest go worko a criminaliteit tegen voor zorgen dat sane wakabong. Men verstaan ego, maar me begrijp het toe. En me denk dat ik denk sabi man in akkoord de luka programma disi, e verstaan ook toe. Waardoor isab want je berikan na monitoris mane want tek risico. Ja. Maar asan disi ja wan programma lanti a wan programma toe. Same legi uit ja en desma de luku e jere kan verstaan apis dat toe. Tak wan programma de taki de ma yepip chimang renover also de ma yepip chimang voetbouw tegen 7% rente. AHP. Isabasani. Ja, mi de na assistent. Mooi zo. Maar para dami taki grantani? Ja. Ja? Ja, schreef mi taki tangi, Ja. taku be kamitif taki chinso. Mooi zo. Ja. Abo. Okay. Get up, stand up for your rights. Listen, get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't.